M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Tikulandireni lero pa Tiyankhuleni Ambuye, lero pa 22 April, lolemba la mulungu wachinayi wa Pasaka. Nkhani imene yakula mmawa tsiku la lero ndikutsata cholinga cha Mulungu, ndikutsata liwu la Mulungu. Kodi inu ndi ine timalidziwa liwu la Mulungu? Mawu athu oyamba lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu 11, ndime 1 kulekeza ya 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr Joseph Mwanza kuchokera ku St Monica Embangweni Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo mthenga wathu wa lero uchokera monga adalembera Yohane Woyera, mutu 10, kuyambira ndime ya 1 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Nambuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba, Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Atumwi aja ndiponso abale onse amene anali ku Yudeya adamva kuti anthu a mitundunso ina nawonso alandira mau a Mulungu. Tsono pamene Petro adabwera ku Yerusalemu, a m'gulu lolimbikira za kuumbala adatsutsana naye. Iwo adati, Inu mudalowa m'nyumba ya anthu osaumbalidwa nkudya nawo pamodzi. Apo Petro adayamba kuwafotokozera mwatsatanetsatane zimene zidachitika. Adati, Ine ndinkapemphera mu mudzi wa Yopa, ndidachita nga kukomoka. Ndiye ndidaona ngati kutulo chinthu china chikutsika pansi kuchokera kumwamba. Chinkaoneka ngati chinsalu chachikulu chomangidwa pa nsonga zake zinayi, ndipo chidafika pamene panali ineyo. Nditachipenyetsetsa ndidaonamo nyama zoweta ndi zakuthengo, ndiponso zokwawa ndi mbalame zamumlengalenga. Tsono ndidamva mau ondiwuza kuti, Petro, dzuka, ipha, udye. Koma ine ndidati, Iyayi, pepani Ambuye, ine ndi kale lonse chinthu chosayera kapena chonyansa sichinalowepo pakamwa pangapa. Koma mau ochokera kumwamba aja adanenanso kachiwiri kuti, Zimene Mulungu waziyeretsa, iwe usati zosayera. Zimenezi zidachitika katatu, ndipo zonsezo zinatengedwa kupitanso kumwamba. Nthawi yomweyo kudafika anthu atatu kunyumba kumene ndinkakhala adatumidwa kwa ine kuchokera ku Kesareya. Mzimu Woyera anali atandiwuza kuti ndisakayike konse, koma ndipite nawo abale 60 awa. Nawonso adandiperekeza ndipo tidalowa m'nyumba ya Korneliyo. Iye adatisimbira za m'mene adaonera mngelo ataimirira m'nyumba mwake nkumuuza kuti, Tuma anthu ku Yopa kuti akaitane Simoni, wotchedwa Petro. Iyeyo adzakuuza mau a Mulungu amene iwe udzapulumuka nawo ndiponso onse a m'banja mwako. Tsono pamene ndidayamba kulankhula, Mzimu Woyera adawatsikira iwowo, monga momwe adatitsikiranso ife poyamba paja. Pamenepo ndidakumbukira mau aja amene adalankhula Ambuye akuti, Yohane adabatiza ndi madzi, koma inu mubatizidwa ndi Mzimu Woyera. Tsono ngati Mulungu adawapatsa iwowo mphatso yomweyo imene adapatsa ifeyo pamene tidakhulupirira Ambuye Yesu Khristu, nanga ine ndine yani kuti ndikadatha kumuletsa Mulungu? Pamene otsutsana naye aja adamva zimenezi, adaleka mitsutsoyo, adatamanda Mulungu, adati, Kodi kani ndiye kuti Mulungu wapatsadi ndi akunja omwe mwayi woti atembenuke mtima ndi kulandira moyo? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, Kunena zoona, munthu wolowa m'khola la nkhosa osadzera pa khomo, koma kuchita kukwerera pena, ameneyo ndi wakuba ndi wolanda. Koma munthu wolowera pa khomo ndiye m'busa wa nkhosazo. Iyeyo mlonda amamutsekulira. Nkhosa zimamva mawu ake, ndipo amazitana mayina nkhosa zakezo nazitulutsa. Akazitulutsa nkhosa zake zonse amazitsogolera, izo nkumamutsatira, chifukwa zimadziwa mawu ake. Mlendo sizidzamutsatira ayi, zidzamuthawa, chifukwa sizidziwa mawu a alendo. Yesu adawaphera fanizoli, koma iwo sadamvetse zimene ankawauzazo. Tsono Yesu adatinso, Ndithu ndikunenetsa kuti ine ndine khomo la nkhosa. Ena onse amene adabwera ine ndisanafike ngakuba ndi olanda, koma nkhosa sizinawamvere. Khomo ndine. Munthu akalowera pa ine adzapulumuka. Azidzalowa ndi kutuluka, ndipo adzapeza chakudya. Wakuba amangodzera kuba, kupha ndi kuononga. Koma ine ndinabwera kuti nkhosazo zikhale ndi moyo, moyo wake wochuluka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, Mulungu polenga dziko ndi kulenga anthu onse pa dziko lapansi adali ndi cholinga, ndipo cholinga chakecho chidzapherezera. Ife ndife zolengedwa, ndipo timayenera kuphunzira cholinga cha Mulungu potilenga. Tikachiphunzira tichitsatire. Ambuye Yesu pemphero limene adaphunzitsa ophunzira ake, pemphero la Atate athu, kumayambiriro amayamba kunena kuti dzina la Mulungu liyeretsedwe. Kufuna kwake kuchitidwe monga mmene zinthu zilili kumwamba, pansi pano zikhale chimodzimodzi. Kuchita kufuna kwa Mulungu. Iye yemwe zophunzitsa zake amazitsatira bwino zedi. Mu Getsemani, Ambuye Yesu ataona kuti mazunzo ali pafupi ndipo ali ndi mantha ndi mazunzo amene amabwera, Ambuye Yesu anakagwada kwa Mulungu kupempha kunena kuti zovutazo zimuchokere. Uko kudali kufuna kwake. Koma kenakanso amabweranso nkunena kuti musachite kufuna kwanga koma kufuna kwanu. Kufuna kwa Mulungu kuti cholinga chake polenga dziko ndi anthu chipherezere. Mawu athu oyamba kuchokera mu Ntchito za Atumwi tikupeza kuti Petro Woyera akudzudzulidwa ndi Ayuda anzake. Chifukwa chani mkulu munakakhala pakati pa anthu amene si Ayuda? Nchifukwa chani inuyo munakadya nawo limodzi? Nchifukwa chani inuyo mudakabatiza? Amamufunsa mokwiya kwambiri. Ndiye tikumva mawu alero Petro akuwafotokozera bwinobwino tsatanetsatane zimene zidamuchitikira. Nayenso maganizo ake anali omwe onena kuti Chikhristu nchongokhalira Ayuda okha, chifukwa ndi lonjezo limene lidaperekedwa kwa Ayuda kukwaniritsidwa mwa Yesu Khristu. Koma adazindikira zimene zidamuchitikira, zimene akuwafotokozera anthu lero lino, kunena kuti ineyo sizinali mu mphamvu yanga ayi, ndaona masomphenya kangapo konse Mulungu akundiululira kudzera mu nyama zosiyanasiyana zimene anandipempha kuti ndisankhepo ndidye. Ine nkumanena kuti nyama izi nzodetsedwa, siziyenera kuti zidyedwe. Ndiye Mulungu wandiwuza nena kuti zimene Mulungu waziyeretsa iweyo usazione ngati zakuda. Kuchokera pamenepopo ndimene adapita tsopano pakati pa anthu amene iwo Ayuda amaona ngati ndiodetsedwa. Nthawi zina zake mu mpingo timatha kumuyikira Mulungu malire kuti Mulungu sangadutse kufika uku, malire ake ndi awa. Awo amakhala maganizo athu, personal opinions, just human thinking. Komano mu mpingo timayenera kuti timulole Mulungu atilankhule mu mtima, timulole Mulungu ationgolere kuti tione chimene tiyenera kuchita. Koma nkhani imene imavuta ndionena kuti mutu mwathumu tikakhala timamva ma voices osiyanasiyana. Mwina tingodzuka mmamawa ndikuona nkhani pali zina zake zachipwirikiti, mwina timangodzuka ungofikira pa foni, Facebook, social media, basi ndikusokonezeka ndi nkhani za pamenepopo. Pomaliza pake anthu ambiri zimativuta kuti tidziwe kuti kodi liwu la Mulungu likuti chani m'moyo mwathu. Liwu la Mulungu timalidziwa bwanji m'moyo mwathu? Timawerenga inde m'malemba oyera ndikudziwa buku liwu la Mulungu. Ndizoonanso nena kuti liwu la Mulungu limabwera kupyola mwa atsogoleri otsogozedwa ndi Mzimu Woyera amene tili nawo, amene amatilalikira ndi kumasulira bwinobwino mthenga wabwino, komanso mu zochitikachitika zosiyanasiyana za pa dziko lapansi Mulungunsotu amatiyankhula, koma makamaka m'mitima mwathu. Kuti timve liwu la Mulungu mu mtima mwathu, timasweka kuti ifeyo tikhale chete. Kukhala chete muzolankhula, kukhala chete muzoganizaganiza zina ndi zina zimene zimatitangwanitsa tsiku ndi tsiku. Kukhala chete pakusiya zonse ndikudzipatsa mpata nena kuti ineyo ndi Mulungu wanga timvane, ndipo ndi Mulungu wathu timamvana mkachetechete. Mu uthenga wabwino akunena kuti nkhosa zimamva mawu anga. Ambuye Yesu mwini wake amazidziwa by name, ndipo nayenso Ambuye Yesu amamva liwu la nkhosa zake. Ndiye kuti nkhosazo zili ndi relationship, zili ndi ubwenzi wozama ndi m'busa wawo. Funso limene ndingadzifunse ine panopa, ineyo amene ndikumva mawu alerowa, nkunena kuti do I recognize the voice of the good shepherd? Kodi ndimamva liwu la m'busa wabwino Ambuye Yesu? Ndimalimva mwa mtundu wanji? Ndipo ndimalera kugonjera ku liwu limeneli ndikutsatira kufuna kwa Mulungu? Mulungu atipatse zaulere zonse zimene tikuzisowa tsiku la lero. Amen.